Amser cinio ym mosque Bangor. Cywiar, reis a holl ddiod yr Americanwyr yw'r pryd. Bwytes I gydag imam neu arweinydd y mosque a rhai o'r addolwyr. Bwyta yng nghanol prynhawn, rhywbeth na fydd y Mwslemiaid yma yn ei wneud yn ystod Ramadan ymhen ychydig ddyddiau. Ramadan ضمن para ضروری دی چې د ثبوت د قرآن Mae'r imam yn egluro fod y Coran yn gorchymyn yr ymbryd rhwng y wawr a'r machlud yn ystod 9 mis Islam. Mae hyn yn golygu dim bwyta, dim yfed, smygu na chyfathrach rhywiol. Yn ôl y Coran mae hyn yn cynnyddu hunan reolaeth a chydymdeimlad ar anghennus. Mae'n gyfnod o fyfyrio dwys. Pob dim ydych chi'n neud, dim y bita, dim yn neud dim byd. Ydych chi'n neud bob dim i Allah, sydd i'r God i hwnna. So, os ydym byd arall i wneud efo hwn, be pan ydych chi'n neud, ydych chi'n neud o i Allah. So, mae'n fatha dipyn bach gweddio ma hi yn y religion ni. Fe fydd y mosg yn brysur iawn yn ystod Ramadan, pan ddaw Mwslemiaid i weddio'n hirach ac i ddarllen y Coran gyfan. Ond hefyd mae'n gyfnod cymdeithasol, gyda theuluoedd yn dod at ei gilydd ddiwedd y dydd i dorri'r ympryd. Beth sy'n digwydd bob nos, maen nhw'n dod i gilydd y teulu. Maen nhw'n cael fatha parti bach ar ôl ryw 5-6 gloch. Maen nhw'n cael get together, cael rhywbeth i fita. Wedyn ar ôl ryw 9 gloch, maen nhw'n gwyddio eto tan ryw 11 gloch. So mae hi'n activity, mae'n lot o activities yn Ramadan. So mae hi'n mis pwysig go iawn i'r teulu ac i'r Muslimau i gyd. Yn ystod Ramadan eleni, fe fydd Mwslemiaid Afghanistan yn cael eu cofio, gyda chydymdeimlad i'r ffwyduriaid yno, na fydd yn mwynhau natur deuluol y mis ar ôl colli cysylltiad a'u perthnasau. Ond hefyd mae'n y bryder wrth i'r mis sanctaidd agosau, fel y dwedodd y Dr Javed Iqbal wrthai. Wrth ddysgu Arabeg i blant yn y mosg, mae'n ofni y bydd bomiau America yn parhau i gwympo ar Afghanistan yn ystod Ramadan, gan ychwanegu at deimladau gwrth Americanaidd sy'n bodoli eisoes. बहुत से मुसलमान ममालिक जो हैं Mae'r cysineb sydd gan rai Mwslemiad tuag at America'n siŵr o gynyddu. Dyn nhw'n gallu ymladd yn erbyn awyrennau B-52, ond bydden nhw ddim yn anghofio. Yn ôl yr arlywydd Bush a Mr Blair, nid rhyfel yn erbyn Islam sy'n cael ei ymladd. Mae llawer o'r biliwn a mwy o Mwslemiaid y byd yn ei chael i'n anodd credu hynny. Gyda'r lleiad newydd nos Wener, fe fydd Ramadan yn dechrau, ac i Mwslemiaid bydd gweithredoedd y gorllewin yn ystod y mis sanctaidd yn dangos union maint i parch tuag at Islam.